O saluta Hostia, qui celipan desostium, bella premunt hostilia, daror per auxilium, unitrino que Domino, sit sempiter na gloria, qui vitam sine termino, nobis non et in patria. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. All praise and all thanksgiving be every moment thine. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Ave Maria Purissima, sa pagtandaan in Santa Cruz, kagurang na niya mong Diyos, agawan mo kami sa mga kaiwal, sa ngaran ni Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit, gikan. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahonan ngaran mo, mapasamuy ang kahadean mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sarual daw itao mo sa moyang unya, nasin patawadon mo kami kan samon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moya, asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Amen. Mahal na sakramento na sa langit, gikan. O mawasin salamat sa imo saggod paman. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang lantang Diyos, yaon sa imo. Pinarog kakarahay sa mababae gabol, so sinurog pakarahayan si imong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan saggod sa paghadan niya mo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit, gikan. O mawasin salamat sa imo saggod paman. Pag-umaw na naman anak, ipati ng Espiritu Santo. Siring kang pag-umaw sa kanutunot ipanggayong aldaw, saggod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mga makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orog na ngay punggay kan sa imong pagkaherak. Aninot na mamurawayan na misteryo ang pagkabuhay liwat ni Jesus. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadean mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sarwal daw itaw mo sa moyang unyan, asin patawadon mo kami kan samon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, hindi agawon mo kami sa marawot.
Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinarog kakarahay sa mababay gabos, sa sinurog pakarahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kaman makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinarog kakarahay sa mababay gabos, sa sinurog pakarahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinarog kakarahay sa mababay gabos, sa sinurog pakarahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinarog kakarahay sa mababay gabos, sa sinurog pakarahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinarog kakarahay sa mababay gabos, sa sinurog pakarahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinarog kakarahay sa mababay gabos, sa sinurog pakarahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinarog kakarahay sa mababay gabos, sa sinurog pakarahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinarog kakarahay sa mababay gabos, sa sinurog pakarahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinarog kakarahay sa mababay gabos, sa sinurog pakarahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinarog kakarahay sa mababay gabos, sa sinurog pakarahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Pag-umaw na naman akipati ng Espiritu Santo. Siring kang paghumaw sa kainutunot ipanggayong aldaw sagkod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orong nangayipunggayo kan sa imong pagkaherak. Ani kaduang misteryo ang pagsakat sa langit ni Jesus. Aman niya mo na yang kasalangit, pabanalon ang ngaran mo. Magdatong ang kadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang sa mong kakanon, saral dawitaw mo sa muya, ngunya, patawaron mo kami kan sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin na rin kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo.
Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Pagumahon, Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Pagumawon ang Diyos Ama, ang Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw sa kainot-inuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orom na ngay punggayo kan sa imong pagkaherak. Ani katulong misteri ang paghilig kan Espiritu Santo sa mga apostoles sa Sinke Maria Santissima. Ama niya, manaya ang kasalangit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuy ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiling sa langit. An sa mong kakanon sarwal dawi tao mo sa muyang unya, nasin patawadon mo kami kan sa mong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya, asinari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabot, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabot, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan,
ngunyan, saggod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinarog kakarahay sa mababay gabos, sa sinurog pakarahay, ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, saggod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinarog kakarahay sa mababay gabos, sa sinurog pakarahay, ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, saggod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinarog kakarahay sa mababay gabos, sa sinurog pakarahay, ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, saggod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinarog kakarahay sa mababay gabos, sa sinurog pakarahay, ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, saggod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinarog kakarahay sa mababay gabos, sa sinurog pakarahay, ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, saggod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinarog kakarahay sa mababay gabos, sa sinurog pakarahay, ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, saggod sa paghihadan niya mo. Amen. Pagumana namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainot-inoti panggayong aldaw, saggod pa naman ngunyan, maggagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, rog na ngay punggayo kan sa imong pagkaherak. Ani kapat na misteryo, ang pagsakatan sa langit ki Maria Santissima. Aman niya mo na yung kasalangit, sambal nanyaran mo, magdutong ang kadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang sa mong kakanon, saral daw itaw mo sa muyang niya, patawaron mo kami kan sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa panghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa panghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa panghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa panghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa panghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa panghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo.
Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano ka ning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano ka ning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano ka ning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Pagumang Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Pagumaw ng Diyos Ama, ang Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-aumaw sa kainuti-nuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, rog na ngayon kung gayipan sa imong pagkaherak. Ani kalimang misteryo ang pagkorona kay Maria Santissima bilang reyna nin pilog na linalang. Ama niya manaya ang kasalangit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuya ang kahadayaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon, sarwal daw, itao mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami kan samon makasalan. Siring kang pinapatawad niya mo ang nagkasala sa muyan. Asin hari kami, pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nentang Diyos, iyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nentang Diyos, iyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang si imang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, iyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang si imang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, iyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, iyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, iyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, iyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, iyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, iyaon sa imo.
Pinurok kakarahay sa mababae gabos, sa sinurok pakarahayan si mang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasalan, ipamibimo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarok kakarahay sa mababae gabos, sa sinurok pakarahayan si mang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasalan, ipamibimo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Pagumaw na naman, aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kaino tunot ipanggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orong nanggayo kan sa imong pagkaherak. Tara Santa Maria ang Reyna, inaning pagkaherak, tara kabuhayan kami sa nasin pinanarigan niya mo, ika ang inaarang niya mo na mga isinobol na akin Eva. Ika ang pinag-aagagan niya mo na pinagbabagho at sinanangis digli sa dagang pinanangisan. Kaya nga ni para surong niya mo lilinya kami kan mga mata mong mahihirakon. Asin pagkatapos kay ning pagsubol sa moya, ipakita mo sa moan sa imong mahal na aking si Jesus. O mahihirakon, o maugayon, mamiso na Birhen Maria. Ipamibi mo kami, Santa Ina ng Diyos. Tanganin pa pagkanigo na magkamit ng mga panuga ni Kristo. O Diyos, nan sa imong bugtong na aki, hulikan sa imong pagkanitaw, pagkagada na sin pagkabuhay liwat. Binalukat para sa mga balos na iyong buhay na daing kasagpuran. Nagngangayo-ngayo kami na itugot mo na huli sa paghurup-hurup niya mo kan mga misteryo kan kamahal-mahaling rosaryo. Nin mamurawayo na Birhen Maria, masunod lugod niya mo ang sa indan mga katukduan. Asin makamtan niya mo ang sa indang kapanugaan. Huli man sa na Keso Kristong kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibimo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibimo kami. Nuestra Señora de Salvación. Danay na ipamibimo kami, sa ngalan ni naman, aki, pati ng Espiritu Santo. Amen.
Diyos maray na aga sa indo ka boss mga tugang. Ngunyan sa tuyang sinisilibrar ang memorial ni San Isidro Labrador. Kasabay kan sa tuyang mga personal na kahagadan, idulot man niya to sa misa ngunyan, ang pasasalamat dinudulot ni Josephine Colar, Noel Rafer, asin sa 75th birthday ni Herminia, kuya, asin pamilya. Petition Mass for speedy recovery of Noel Alberto Piñapiel, Ate Tess, Tita Eli, Tita Biring. Special intention, dinudulot ni Hilda Hernandez, Jelly Riboriano, Beth Cole, asin Noel Rafer. Para sa kalag ni Aino, Leticia, Father Pastor, Father David, Miguel Salud, Joel Aino, Erlinda, Alfredo, Guillermo, Abraham, Hilario, Vicenta, asin sa gabos na kalag, dulot ni Roma Corulio, asin Noel Raper. Matindog po kita, asin awiton niya to an awit sa pagpoon. Umawunan kagurangnan, magawit sa kaugmahan, patanugonan gitara, hayupon niya to ang trompeta, asin magtugtog sa arpa, huli tapinagian, sa tuyang mga pasan, kan kita nasa Ehipto, sa irarum kan kadikloman, umawonan kagurangnan, magawit sa kaugmahan, patanugonan gitara, hayupon niya to ang trompeta, asin magtugtog sa arpa. Sangaran ka na maasin ka na aki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristong kagurang nantaan pagkamuot kan Diyos, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo mapasain dugabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang ako, untaan sa tong mga kasalanan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaomay kan mga nagsusulsol kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa too kanama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, sa imo ang gabos na linalang, asin inapod mo kaming maglingkod sa imo, sa paaginin pag-ataman asin pamamahala kan gabos sa kinaaban. Sa padara ni San Isidro, makahiras kami sa gabos na nangangaipo, asin daing unto kaming maglingkod sa imo. Inihinahagad mi, huli kay Yesu Kristong kagurangnan nyamo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaupuan ka pos. Enot na babasahon, pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles, si Pablo nagtaram sa kagurangnan sa Epeso, at amanan nindoan sa indong sadiri,
asin sa bilog na kakarniruhan na ipinapaataman kan Espiritu Santo sa saindo. Bilang mga namamahala, kamo mga pastor kan simbahan, nin Diyos na sa iyang tinubos, kan sa diri niyang dugo. Aram kuman ang pagkahali ko, mga hayop na mabangis, malaog dyan sa saindo, asin day papatawadon ang mga karnero, asin sa sainduman sana, magikan ang mga tao na matukdo sa salang doktrina, asin mapatubod sa mga disipulos na sumunod sa sainda. Kaya mag-ingat kamo, rumduman indo ang aldaw na banggi sa laog nin tulong taon. Day ako naguntok sa paghulit sa indo, kay ba ang dakol na luha, ngunyan idinudusay ko kamo sa Diyos, asin sa tataramo na sa iyang grasya. Siya mapakusog asin mawara sa saindo, kan bendisyon at agama sa gabos na mga banal. Day ako mahagad nin pirag, o bulawan, o gubing, sa kisay man, kamuman sana nakakaaram, na ginagamit ko ang mga kamot na ini, tanganing ako, asinan sa kong mga kairiba, magkaigwa kan mga kaipuhan. Ini ginibo ko tanganing ikapahiling ko sa saindo, sa maigot na paghinguwa, matabangan ang maluya, girumduman indo ang sinabi ni Jesus na kagurangnan, mas paladan ang nagtatao kaysa nag-aako. Pakasabi kay ni, si Pablo nagluhod, asin namibi, kay ba sinda gabos. Gabos nagtarangis, kinugos si Pablo, asin hinadukan. Nakapamundong gayo sa sainda, ang sinabi niya na dainanin da mahihiling, giraray ang sa iyang lalawgon, dangan ihinatod siya ninda sa sakayan. Ini ang tataramo nin kagurangnan. Salmo responsoryo ang simbagpokan gabos, mag-awit kamo sa Diyos, mga kahadian sa daga. Ulitin po niya to. Pahilngan o Diyos ang sa imong kapangyarihan, ang kapangyarihan na ginamit mo, huli sa mo, huli kan sa imong simbahan sa Jerusalem, ang mga hadi, magdulot lugod sa imo, nin mga balaog simbag po. Mga kahadian sa daga, magawit kamo sa Diyos, umawon ng kagurangnan, ang naglulunad sa kaitaasanin langit, uya nagdadangog, ang sa iyang tingog, nin kapangyarihan, madya, midbida ang kapangyarihan ng Diyos, simbag po. Magawit kamo sa Diyos, mga kahadian sa daga, nasang kubanin an Israel, kan sa iyang kamurawayan, an sa iyang kapangyarihan, nasa kalangitan. Makatakot-takot ang Diyos sa iyang santuario, ang Diyos ni Israel, siya minatao nin kusog, asin kapangyarihan sa mga banwaan, simbag po. Matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kan banal na Ebanghelyo. Hallelujah.
Alleluia, Alleluia, Alleluia. Umawon ang Diyos. Alleluia. Umawon ang Diyos. Alleluia. An kagurangnan mapas sa Indo. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Juan. Si Jesus nagtingkalag sa langit asin namibi. Banal na Ama, surugaan mga itinaomo sa kuya, tanganing sinda magkasararo, siring sa tuya. Kanako na sa kaibahan ninda, sinurug ko sinda sa ngaran mo. Itinaomo sinda sa kuya, inampun ko sinda asinda is sa inda ninawara, kundi itong talagang nawawara, tanganing mautob an kasuratan. Ngunyan ako mabalik sa imo, an mga bagay na ini sinasabi ko mantang uya pa ako sa kinaban, tanganing mapano sindanin kaugmahan. Itinao ko sa indaan sa imong tataramon, ikinaungis sindakan kinaban, hulita bako sindang taga kinaban. Dai ko ipinapamibi na halion mo sinda sa kinaban, kundi nasurugon mo sinda sa maraot. Bako sindang taga kinaban, siring na ako bakong taga kinaban. Pakabanalas sinda sa katotoohan, an sa imong tataramon katotoohan. Siring na ako sinugo mo sa kinaban, sindaman sinusugo ko sa kinaban. Huli sa inda ako nagpapakabanal, tanganing sindaman mapabanal sa katotoohan. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Sa liwat mga tugang Diyos marahay na aga sa saindo gabos. Han sa tuyang ibanghelyong ngunyan na aldaw iyo an kasugpon kan ibanghelyo na nadangog nyato kasuhapon. Ini mga tugang an magayon na pamibi ni Jesus sa iyang ama na inaapod na pamibi kan kahuruhalang kawing padi or high priestly prayer. Ninhuli ta ini minapahayag kan katungdan ni Yesu Kristo bilang padi na madulot nin sakripisyo. Asin anidudulot kan kagurangnan iyo an sa iyang sadiring buhay. Sa pamibi na ini, an kagurangnan nakikipaghuron direkta sa iyang ama sa presensya kan sa iyang mga apostoles. Kaya nahayag sa inda an relasyon ni Jesus sa iyang ama. Si Jesus asinan sa iyang ama igwang hararom asin ugos na relasyon. Asin iniimbitahan ni Jesus an sa iyang mga disipulos na makihiras sa relasyon na ini. Siring na siya nakikisumaro sa pagkamuot kan sa iyang ama asin kan Espiritu Santo. Sa iya man na inaalok ang mga nagsusunod sa iya na makisumaro man sa pagkamuot na ini. Minamawot kan kagurangnan na mahirasan man an sa iyang mga disipulos kan kaugmahan na ihinirasa sa iya kan sa iyang ama. Ini mga tugang an rason kung kaya kita linalang kan mahal na Diyos na kita makihiras asin makisumaro sa daing sagkod na pagkamuot asin kaugmahan. Halagad mga tugang an makamundo,
Ninhuli kan sa tuyang mga kaluyahan, ninhuli kan sa tuyang kasumbikalan, luminaog an kasalan. An kasalan iyo an nagraot kan sa tuyang pakisumaro sa mahal na Diyos. An kasalan iyo man an nagdara na kita magkabaranga. An pagkamuot nagdadara nin pagkasararo, alagad an pagiging makasadiri nagdadara nin dibisyon. Kung an kada saro sa satuya naghihinguwa na mabuhay sa pagkamuot, asin an satuyang kapwa iyuman an ginigibo, nagkakasararo kita sa satuyang mga obheto o nagkakaigwanin sarong obheto. Alagad kung an kada saro sa satuya an iniintindi sana, iyo an mga pansadiring mga kamaawotan asin kaugbahan, asin daing pakilabot sa kamugtakan kan iba. Day kita magngalas kung nata an pagkabaranga, iyo an nagahade sa satuyang kinabangon yan. An satuyang pagiging makasadiri nung ka makakapagdara sa satuya, nin tunay na pagkasararo. Mga tugang minawot de Jesus na kita magkasararo. Ta sa paagi kaini, sana kita makakapagpahayag kan sa iyang katotoohan. Sa paagi sa nakaini, kita mamimidbid na mga disipulos ni Kristo. Kung kita nagkakaminoroot-mootan. Inisana ang paagi tanganing maging pusog na saksi kita sa ngaran niya, sa pagbalangibog niya to kan ang tataramon na hali sa iyang ama. Asin sinasadul kita na ihiras ini sa satuyang kapwa, sa tahaw kan mga daipagtubod, asin pagkaungi sa satuya kan iba. Sa kinabangon yan, may mga tawong bako na importante ang Diyos. Asin ang paghiling ninda, ang relihiyon, iyo ang nagpupugol sa sainda kung ano ang gusto nindang gibuhon sa buhay. Kadakol sa mga tawong niya, nagtutubod na sindaan may pinal na desisyon sa mga bagay-bagay. Mga taong dainang lugar ang Diyos. Tapaghuna ninda, sindana ang Diyos kan sa indang sadiring mga buhay. Ini mga tugang ang kinaaban na sa tuyang kinamumugtakan ngunyan. Sarong kinaaban na kung saan ang pagkamuot dipisil ng magkaigwang bunga. Sarong kinaaban na nauungi sa pagsaksi niya tong mga Kristiyano, kung ipapahayag niya to ang katotoohan, na kita ba kung mga Diyos, kundi linalang sanakan Diyos. May mga tao kitang masasabatan na habong magpahirarom sa kapangyarihan kan Diyos. Alagad mga tugang dai kita magluyanin buot, ninhuli taigwa panin paglaom. Asin lugod sa satuyang pagsaksi, kan pagkamuot kan Diyos, sa paagikan satuyang mga gibo, paad mahiroan puso kan mga tawong ini. Asin lugod sa tabang niyato, sindaman makamati kan pagkamuot ni Kristo. Sindaman mag-ako nin biyaya nin conversion. Tanganing kita gabos,
magkasararo bilang sarong komunidad, bilang sarong simbahan. Asin magkasararo manlugod kita. Asin dai nin si isay manamawara sa sato. Pag-abot duman sa saiyang kahadean. Matindog po kita para sa pamibi nin banwaan. Diyos samang makakamhan sa paagi ni San Isidro, tinutukdoan mo kami kung paano maging mahigos sa pagtrabaho asin paglingkod sa kapwa. Han sa iyang kapiestahan na sa mong sinisilibrar ngunyan maging okasyon manlugod para sa mo, gabos. Tanganing maako mi asin mautob ang samuyang mga katungdan sa komunidad. Sa lambang pag-arang, kita gabos masimbag, kagurangnan, hinanyuga kami. Kagurangnan ninanyuga kami. An Santo Papa ang mga obispo, mga religyoso, asin mga kapadian, naan sa indang ginigibo para sa simbahan, maging instrumento manlugod, tanganing pahalagahan kan banwaan ang kahulugan kan sa indang ministeryo, mamibi kita. Kagurangnan ninanyuga kami. An gabos na mga trabahador, lalong-lalo na an mga parauma, tanganing padagos sindang magigosa sa indang trabaho, huli sa dakulang kontribusyon na hinihiras ninda sa pag-uswag kan sosyedad, mamibi kita. Kagurangnan ninanyuga kami. Para sa sato gapos na mahiling taan dignidad nin anuman na trabaho, na marialisartan na dainin trabaho na dapat niya tong ikasupog, nin huli ta ini panalmingan kan kahigusan asin bertud, mamibi kita. Kagurangnan ninanyuga kami. Nasiring sa ipinahiling ni San Isidro, an satuyang trabaho daiman lugod magin ulang sa satong pagpamibi. Ano palugod? Iyo ini an magdara sa sato sa pagpamibi, sa paghagad din kusog na satong kaipuhan, sa pag-utob kan satuyang mga katungdan, mamibi kita. Kagurangnan ninanyuga kami. Diyos amang makakamhan, gibuha kaming mahigos siring ki San Isidro, asinan sa muyang kahigusan makakontribuir manlugod sa pag-uswag kan sa muyang komunidad, asin makatabang sa pangangaiponin kapwa, inihinahagad mi huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pagdulot. Inumaw ka kagurangan, Diyos ning gabos na linalang, hulita sa imo pagkamatinao, nag-ako kami nin tinapay na idinudulot misa mo, bunga kandaga, asingkan gibo kan mga kamot, in mga tao, ini magiging para sa mo. Tinapay nin buhay, pag-umawon ng Diyos sagot pa man. Magpamibi kamo mga tugang, tanganin ang sako asinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Ako manlugod din kagurangnan na natang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang aran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa imong pagkaherak dangugaan sa mong mga pamibi lugod an naan pamibi man ni San Isidro makatabang sa mo. Bantayi man kami tanganing makadulot kami nin maninigong atang sa imong kaumawan, inihinahagad mi uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen.
an kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. iitaas an mga puso. Itaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ta sa makangangalas na pagpahayag din pagtubod kan sa imong mga santos, pinapusog mo an sa imong simbahan nindanay na bagong kabagsikan. Asin tinatawan mo kami nin mga urog katotoong tanda kan sa imong pagkamuot. Dangan sa pag-utob kan mga misteryo nin kaligtasan, nasasadul kami kan sayod nindang panalmingan, asin natatabangan kan sa indang danay na pakiulay sa imo para sa mo. Kaya kami man kagurangnan kaibakan mga angheles asin gabos na santos, nagpapahayag nin pagtubod sa imo maugmang nagsasabi, Banal, banal, banalan kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, an langit asin daga pano kan sa imong kamurawayan, Hosana sa kaitaasan. Paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggadan banal, borabod din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanalakan ambon kan sa imo espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkua siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kali sa singiraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon Indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Si Kristo nagadaan, si Kristo nabuhay liwat, si Kristo mabalik kiraray. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imo simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, nakaitupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magomaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya asin kay niya asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Atin daw po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos don na kaugalian, nangangahas kitang magsabi,
Aman niya mo na yaon sa langit, pabanalon an ngaran mo. Magdatong an kahadean mo, mangyarian buot mo sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa aral daw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kaporisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imong kahadaan asin kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na siya mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kay haraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kay haraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Maluhod po. Uya an kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladanan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan ba ko akong maninigo na ikaw magtago sa sakuyang harong, lagad magtaram ka sa nasin sa kong kalag mahumayan. Uyan na sa mga kamot, labi pa sa kaipohan, sa irarom ninbot, karuig gawa panin kulang, daibi na tunino. Nagsiyasat naghapon, kan ika namidbitan, nasabotan na namatean. Ika palang kagurangnan, an makakahipno. Ika palang kagurangnan, an makakapano, an panugang pamana, na hinihidaw, nin sa kuyang dukang puso.
Mamibi kita. O Diyos na makakaman asin daing kasagkoran, ama nin gabos na karangahan asin katuninongan sa pagtiripon niya mo bilang sarong banwaan, sa pag-umaw kan sa imong santo na si San Isidro Labrador, makamtan lugod niya mo an panuga na buhay na daing katapusan. Iniinahagad mi uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang asindanay na intersesyon kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion, asin ni San Isidro Labrador, bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan. Anama, asinan aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magpasalamat kayo sa Panginoon na siyang gumawa ng lahat ng bagay dito sa mundo. Siyang gumawa ng buwan at mga bituin upang magbigay ng liwanag sa pagsapit ng dilim. O magpasalamat sa kanyang mga biyaya at nawa. O ating purihin ang puon na mahabagin sa atin